Dear students، أهلا بيكم في حلقة جديدة من حلقات منهج الساينس لبرايمري 4 تحت رعاية وإشراف وزارة التربية والتعليم. في حلقتنا النهاردة هنعمل كونتينيو على اللي احنا أخدناه قبل كده في الليسون اللي فات، اللي هو كان باسم Matter States and its Change. قلنا المرة اللي فاتت إن التايتل بتاعي عبارة عن 2 بارت. أول بارت أخدناه المرة اللي فاتت اللي هو الماتر ستيتس. النهارده إن شاء الله هنكمل ايه هي بقى ال changes of matter وانواعها ايه. تعالى نبدا مع بعض حلقه النهارده. changes of matter، احنا النهارده هيبقى عندنا مهمه جامده جدا، ازاي اكون في السوليد ستيت واعمل ترانسفورميشن وابقى في الليكويد ستيت. هل الكلام ده ينفع؟ او اكون في الليكويد ستيت واعمل ترانسفورميشن واروح للجازيد ستيت، الكلام ده هينفع؟ طيب تعالى كده نشوف ايه البروسيس اللي هتساعدني ان انا change from one state to another، ان انا اتغير من state لستيت تانية. في processes معينة لو حصلت هتقدر تعمل changes للماتر من الستيت اللي انا فيها للستيت اللي انا عايزاه. تعال نعرف كده من process that help me to change the states of matter from one state to another. اول process عندي هستخدمها وهي melting process. melting process melting process جاي من كلمة melt يعني ذوبان أو انصهار. second process evaporation process. دي برضو هتخليني أحول الستيتس اللي أنا فيها لستيت تانية خالص، وهنعرف الفرق ما بين melting process evaporation process. تعال نشوف نمبر 3 ايه البروسيس اللي ممكن تخليني كده في ستيت تانية خالص. freezing process يعني عملية التجميد، تعمل freezing تجمد الحاجة. هنعرف برضو الفريزنج هتحول لي انهي ستيت لماتر لأي ستيت تاني. تعال نشوف كده مع بعض. fourth process هتبقى condensation process. دي برضو هتساعدني ان انا انتقل من ستيت للماتر لستيت تانية خالص. يبقى دلوقتي في الليسون بتاعي النهاردة هنشوف ازاي ابقى في ستيت واعمل transformation لانذر ستيت، يا اما باي melting process ذوبان، يا اما باي evaporation process تبخير، او freezing process عمليه التجميد، او condensation process عمليه التكثف. ايه عمليه التكثف او الكوندنسيشن دي يا ميس؟ هنشوف حالا مع بعض. طيب changes of matter. changes of matter يعني ممكن اكون في solid state والاقيني في liquid state، ممكن اكون في liquid state والاقيني في الجازيس ستيت. طيب يهمني جملتين لازم اخد في فرق ما بينهم جامد جدا. ما يقول لك الماتر has نقط states، عايز نمبر. الماتر has نقط space states. يا ترى الماتر has space state احط في السبيس ده نمبر ايه؟ اقول الماتر has 3 states، مش انتي قلت لنا كده؟ solid state liquid state and gaseous state. طيب الماتر has space state at room temperature at ordinary temperature. في درجة الحرارة اللي أنا فيها دي الماتر هيبقى عندها كام ستيت؟ قال لي only one state. اوكي، يبقى في 2 statement هنفرق ما بينهم كويس قوي. لو قال لي الماتر has كام states هقول له 3. matter has كام state at ordinary temperature، درجة الحرارة اللي أنا فيها دي لا عملت heating ولا عملت cooling ولا عملت أي حاجة، الماتر هيبقى عندها كام state؟ قال لي just one state واحدة بس. طيب سؤال بقى أسأله لنفسي، هو علشان أتحول من one state ل another state from solid to liquid أو liquid ل gaseous أو gaseous liquid again أو liquid solid again، محتاجة إيه؟ قال لي محتاجة يا أعمل حاجتين، يا heating or cooling حسب اسم البروسيس. heating or cooling. ممكن ما يكتبش كلمة heating، يكتب لك increasing temperature equal heating. طيب cooling decreasing temperature. يبقى أنا لازم أعرف أفرق كويس قوي ما بين كلمة increase و decrease. increasing temperature mean heating، decreased temperature meaning cooling. يبقى second question in our lesson how we can change the matter from one state to another، أقول by heating or by cooling or by increasing temperature or decreasing temperature. طيب هناخد بقى النهارده السوليد ستيت هتتحول لليكويد ستيت ازاي، وهل الليكويد ستيت تنفع ترجع تاني للايس، الووتر تنفع ترجع تاني للايس،
هناخد الليكويد ينفع يتحول لجازيز، وهل الجازيز ينفع يحصل له ترانسفورميشن ويرجع تاني ليكويد. تعال نشوف ايه اول بروسيس هنبدا بيها. طبعا انا متفقه معاك علشان الليسون ده يبقى بسيط وسهل دايما تحط اكزامبل in your mind، عشان solid state يبقى ice، liquid state يبقى water، gaseous state يبقى water vapor. لو انت حطيت السوليد ايس والليكويد ليكويد ووتر والجازز ووتر فيبور هتعرف تبقى متفوق جدا في الفرق ما بين الفور بروسيس اللي احنا قلنا عليهم في الاول: evaporation, melting, condensation or freezing. اول ترانسفورميشن هيحصل عندي النهارده هو ان يكون عندي solid state وفجأة اعمل لها changes into liquid state، ودي يعني famous example in our homes. لو قلت لحضرتك كده هات لي cube of ice from the freezer and put it out of fridge، حطه بره التلاجة in air، في الهواء. Your observation, what will you see? I see the cube of ice melts and it changes into water، هيتحول لمي. ice أنهي state؟ أي state الآيس؟ solid، هيحصل له melt يتحول لأنهي state؟ water which is liquid. برافو، يبقى كده انت عملت transformation للسوليد من from solid state into liquid state. باي، هو انت لما تطلع الكيوب اوف ايس من الفريزر ده ايه؟ cooling، بس هتطلعه بره الفريزر out of fridge and left it in air. It gains thermal energy from the air. It gains heat energy from the air. هيسخن. طب لما يحصل له gaining يكتسب energy heat energy from the air it will melt and changes into water which is a liquid state. يبقى can you change solid state into liquid state? Yes, by heating, like changing of ice into water by heating or by increasing temperature. Excellent. طيب نشوف مع بعض كده. يبقى أنا قبل ما هقول أنت هتتكلم معايا. Change of matter from solid state into liquid state. ينفع الكلام ده؟ إزاي؟ When you put some cubes of ice in a glass of cup هتلاقي بعد seconds the solid state changes into water because it gain heat from air, thermal energy from the air, so it will melt and it changes into water which is liquid state. برافو كده انت حولت لي السوليد state into liquid state. اللي احنا عملناه كده دي process، عايزين نديها اسم ايه؟ نديها اسم melting process. يبقى في الاوبزرفيشن احنا قلنا ايه الاوبزرفيشن بتاعتي؟ conclusion هقوم قايله له بقى الديفينيشن بتاع الميلتنج بروسيس. ايه الديفينيشن بتاع الميلتنج بروسيس؟ it's a change, it's a transformation, it's a process of a change what solid state of matter into liquid state by heating. This process called melting. Excellent. دي first process. يبقى نعمل conclusion مع بعض عشان بقى نحطه في المايند بتاعنا ونقدر نستخدمه بعدين. Melting process it's a change of matter from solid state like ice into liquid state like water by heating or by increasing temperature. It's a first process with us. تعال نشوف البروسيس الثانية اللي هنشوف. قبل ما نبدأ البروسيس الثانية في ابلكيشن مهم جدا. ابلكيشن ده بيقول لك لو احنا في الجولد اندستري ينفع اعمل شيبنج من الجولد وهو سوليد كده؟ It's impossible. لازم الجولد يبقى سوفت، مور سوفت. طيب لازم يبقى ليكويد. طيب الجولد سوليد ستيت، عشان اعمل منه ريشيبنج واعمل رينج واعمل اكسسوارز من الجولد يبقى لازم اعمل له ميلتنج. برافو، ميلتنج باي هيتنج. يبقى لما اجي اقول لك complete in gold industry we need to heat the gold to change it into liquid state to be easy to be reshaped. يعني ايه reshaped؟ اعمل منه اشكال. يبقى الجولد اندستري ما اقدرش اتعامل معاه خالص وهو في solid state، لازم اعمل له melting process by heating to be used and to be shaped into another forms. اوكي، ده كان ابلكيشن مهم جدا على الميلتنج بروسيس. وزي ما انت شايف قدامك دي example على ال high heat energy used to melt the gold to transform it into liquid state and be used again in another form as a ring as accessories. طيب نيجي على second process. احنا اول process كانت melting process from solid state into liquid state. على طول في المايند بتاعي يبقى من ice to water melting by heating. اوكي طيب
we can change the matter from liquid state into gaseous, from liquid to gaseous. Liquid like what? Liquid like water. gases like what? water vapor. شفت قبل كده water vapor؟ طب اعمل زوم كده في البيت عندك، طب زوم اكتر على الكيتشن، طب على التي بوت. حطيت تي بوت وتابعته مره على الجاز اوفن وشفت منه ان الووتر الموجوده فيه by heating changes into vapor, water vapor. طيب يبقى هنعمل activity دلوقتي عشان نتاكد هل فعلا liquid state can be changed into gaseous state by heating ولا لا. famous example برضو. We get a teapot and put it on a gas oven, increase the heat energy until the water boils. When the water boils, it produces water vapor that make the lid of the teapot moves due to the vapor emits from the boiling water. الفيبور ده بيطلع بيضغط على الليد الغطا. So لو انت بقى شلت الليد خالص هتلاقي amount of water vapor produced. طب و observe another حاجة برضو. observe ايه يا ميس؟ قال لي هلاقي amount of water decrease in the teapot by increasing heating. by increasing heating the amount of water inside the teapot decrease. وانت لو سبتها اصلا مش هتلاقي ووتر. ايه ده؟ الووتر راحت فين؟ الووتر changes into another state, liquid state changes into another state which is called gaseous state, like the transformation of water into water vapor. وزي ما انت شايف قدامك اول ما بعمل boiling للووتر water vapor emits. تمام، وكده احنا عملنا transformation من liquid state الووتر into gaseous state. conclusion بقى ده اسم process جديد اسمه ايه؟ evaporation. what's meant by evaporation؟ تبخير. انا ببخر مين؟ الاماونت اوف ووتر دي اتحولت لمين؟ لجازيوس. طب انت بقى معايا قول لي ايه هو الديفينيشن بتاع الايفابوريشن بروسيس؟ اتس ا بروسيس. تمام، اتس ا change of matter from water يبقى from liquid state into water vapor gaseous state by heating or by increasing temperature, and this process is called what? called evaporation. تعال نعمل كده سمري صغير على التو بروسيس اللي احنا اخدناهم على البورد ونشوف ايه الاخبار. طيب هنشوف مع بعض. بص معايا كده. احنا خدنا اول بروسيس خدناها اسمها ايه؟ melting process. melting دي كانت باي ايه؟ melting كانت باي heating. طيب كلام جميل. ايه الستيت اللي بدأت بيها؟ قال لك الستيت اللي بدأت بيها كانت solid. تمام. لما عملت melting للسوليد تحولت لانهي ستيت؟ لليكويد. تمام. السوليد كان ايه في الاكتيفيتي اللي انا استخدمته؟ كان ايس. تمام. by heating it changes into water. ودي اول بروسيس معايا. دي اسمها from state solid to state liquid by melting, and this process is called by heating. This process is called what? melting process. دي كده يعتبر معايا first process. second process تعالى اسمها ايه؟ فكرني. evaporation. good. تمام. طيب الايفابوريشن دي كانت من انهي ستيت؟ الووتر حصل لها boiling emits water vapor. الووتر انهي ستيت؟ liquid. good. لما اعمل لها heating تسخين برافو liquid state changes into gaseous state. تمام. example على liquid water. good. gaseous water vapor. يبقى كام process؟ two process melting process و evaporation process. تعالوا بقى نكمل ايه البروسيس اللي هناخدها النهارده. third process معانا ده الكونكلوجن بتاع الايفابوريشن بروسيس زي ما اخدناها change of matter from liquid state into gaseous state by heating, and this process is called evaporation. good. تمام. تعالى بقى ناخد exercise صغير قبل ما نبدا البروسيس نمبر 3 والبروسيس نمبر 4. write scientific term. فاكر سؤال write scientific term؟ يديني statement كده ويبقى مطلوب مني answer عباره عن just word او two maximum يعني.
طيب right scientific term it's a change of matter or transformation of matter from solid state into liquid state. mean solid ice, liquid water. when the ice changes into water from solid state into liquid state يبقى this process called melting. second question transfer of water into vapor. ميه لما تتحول لبخار يبقى انت عملت ايه؟ process اسمها evaporation. good. طيب third process change of matter from gaseous state into liquid state. ودي from important process in your lesson. ازاي احول الجازيوس state into liquid state؟ gases like water vapor, liquid state like water. ازاي احول water vapor لليكويد؟ دي بتحصل في البيت. بص كده اعمل heating an amount of water في teapot or a pan or anything. You found that the water changes into water vapor by heating. This is called evaporation. Water vapor emitted meet a cold surface which is called the lid of teapot or the cover of tea pan of cooking pan. طب يحصل ايه when the water vapor touches a cold surface? It rapidly changes into drops of water or droplets of water. This process هو الwater vapor كان gaseous changes into drops of water liquid. ايه ده هو الجازيوس يا ميس ينفع يحصل له transformation ويرجع liquid تاني؟ This process is called condensation. called what? condensation. لو انت مركز شوية معايا هتلاقي ان الكوندنسيشن is reverse to or opposite to what؟ احنا قلنا الكوندنسيشن from water vapor to water يعني من gaseous ل liquid. opposite to مين اللي كان من liquid ل gaseous؟ evaporation. good. يبقى ال evaporation opposite to what؟ condensation. طيب احنا عايزين نشوف الكوندنسيشن دي بتحصل فين تاني غير الكفر اوف تي بوت. قالك in a winter في الشتاء in early morning بدري جدا if you observe the leaves of plant or the glass of car you found a fine droplets on the glass and on the leaf of the plant. ايه ده؟ هو drops of water دي جت منين؟ drops of water كان المين فيها هو الووتر فيبور اللي موجود في الاير. meet or touch a cold surface which is called the leaf of plant or the glass of car. يحصل ايه؟ condensation happen by cooling. The leaves of plants so cold in a winter. The glass of car is so cold in a winter. Water vapor when we touch them it directly changes into drops of water يعني from gaseous state into liquid state. قلنا ده هنشوفه على الcover of teapot, الcover of cooking pan, leaves of plant or the glass of car او الجلاس اوف يور جلاسز. ازاز النضاره الناس الطلبه اللي بيلبسوا نضارات الووتر فيبور يحصل له كوندنسيشن الوينتر وكل شويه تلاقيهم كلير ذا جلاس اوف ذا جلاسز كل شويه يمسحوا. ايه اللي بيحصل؟ الجلاس اوف ذير جلاسز is cold when the water vapor touches it will directly changes into excellent drops of water or droplets. تعال نشوف الاكزامبل مع بعض. appearance means ظهور. some water droplets زي ما انت شايف في الصوره بالظبط كده on the leaves of plant in a winter or early morning. appearance of droplets of water on the cover of the cooking pan. طيب هي drops of water دي كان اصلها ايه؟ اصلها water vapor. which state؟ gaseous changes into drops of water. which state؟ liquid. يبقى the gaseous state كانت changes into liquid state by cooling. احنا قلنا في الوينتر early morning الجو بيبقى ساقع. by cooling. this process called what? this process is called condensation. مثال حلو قوي كده برضو لما تيجي جايب glass contain cold water or ice and leave it in the air or outside the fridge. rapidly a small drops of water formed on the outer surface. drops of water دي كانت اصلها ايه يا ميس؟ اصلها water vapor. water vapor ده كان موجود فين يا ميس؟ في الاير. الwater vapor is from the components of atmospheric air. when the water vapor meet a cold surface like outer surface of the glass that contain ice it will condense. خبط فيها كده. water vapor كان قاعد في الهواء كويس جدا. meet touch cold surface like what? a glass bottle which is put in the fridge or freezer. a cup which contain ice. أول ما الwater vapor اللي في الاير ده meet them يحصل له condensation or condense and it changes into droplets. droplets mean small drops of water. this process called what? condensation. like this picture هتلاقي كوباية فيها ايس حصل عليها تكون drops of water من بره كانت اساسها ايه؟ الووتر فيبور اللي في الهواء.
touch the cold surface from the outer surface it changes into small drops of water. طيب يبقى الكوندنسيشن مع بعض. كوندنسيشن يا ميس الووتر فيبور اللي انا مش شايفاه هيتحول لدروبس اوف ووتر اللي انا شايفاها. الووتر فيبور ده انهي ستيت؟ جازي ستيت. هيتحول لدروبس اوف ووتر انا شايفاها يبقى ليكويد ستيت. عملت ايه؟ قلت لك في الوينتر في السقعه يبقى by cooling او by decreasing temperature. يبقى this process is called condensation. with me بقى it's a change of matter from gaseous state into liquid state by cooling. طيب give reason. فاكر سؤال give reason means why؟ نجاوب عليه بايه؟ because formation of drops of water on the outer surface of a bottle filled with ice. نفس اللي احنا قايلينه. due to انت قلتي يا ميس because due to بنجاوب ب due to or because both are correct بس على حسب ايه اللي هيتقال بعد due to. due to condensation مين اللي هيحصل له condensation؟ كلمة condensation بيجي بعدها وراه على طول water vapor. لازم تبقى عارف كده. condensation of what؟ water vapor into water by cooling and this process اللي احنا لسه قايلينها هي example على الكوندنسيشن. تعال نشوف الانسر مع بعض. due to condensation الميس قالت condensation بيجي بعدها ايه؟ water vapor. موجود فين الووتر فيبر ده؟ انا مش شايفاه. in air في الهواء اللي حواليك يحصل له condensation on the outer surface of the bottle and it changes into drops of air of water. دلوقتي هناخد fourth process which is called freezing. freezing from any state بقى لأي state. قال لك from freezing أنا عايزة أجمد حاجة يبقى from liquid state حطها في الفريزر after time it changes into ice يبقى الwater changes into ice. This is process called freezing. هي الwater states liquid والايس solid يبقى we can change liquid state into solid state. تتحط في الفريزر أو في الفريج يبقى by cooling يبقى changing the matter from liquid state into solid state by cooling. This process called freezing. يبقى نقدر بسهولة جدا نحول أي كمية من الووتر لآيس لو عملنا لها freezing. وطبعا حضرتك هتعمل conclusion معايا للديفينيشن بتاع الفريزنج. It's a change of matter from liquid state into solid state by cooling or by decreasing temperature. أهو it's a change of matter from liquid state into liquid state by cooling. في سؤال مهم قوي قبل ما نسيب الفريزنج وقبل ما نعمل comparison. يقول لك لو عندك بوتل glass bottle you shouldn't fill it completely with water لو انت هتعمل لها freezing. اقوم قايله because when the water changes into ice it has a bigger volume so the bottle may be explode. يبقى انت تعمل حسابك لو انت هتحط an amount of water تعمل لها freezing لازم تكون amount of water مش completely filled في التيوب في الجلاس بتاعك. اقلل شويه عشان اعمل حساب ان الووتر دي هيحصل لها freezing so its volume increase عشان ما يحصلش exploding للبوتل معايا. because the volume of water increase by freezing so the bottle may explode. تعالى دلوقتي ناخد سمري صغير على التو بروسيس الأخيرة. بص معايا كده. هنكمل على اللي احنا أخدناه. احنا خدنا الميلتنج، خدنا evaporation، أخدنا freezing. يلا freezing حاجة هتعملها freezing يبقى كان الأوريجين بتاعها إيه؟ liquid. تمام. liquid like what? water. freezing by cooling. Okay. liquid by freezing it changes into solid. example عليها الايس. دي هتبقى معايا third process. fourth process كده احنا قلنا evaporation, melting, freezing، يبقى فاضل لنا condensation. condensation احنا قلنا condensation related to what? water vapor. water vapor انهي state? gaseous. water vapor changes into what? drops of water يبقى liquid. condensation قلنا when the water vapor touches a cold or meet a cold surface يبقى by cooling.
example على الجازيوس الووتر vapor، واكزامبل على الليكويد الووتر. concentrate with me بقى، هنقول كلام مهم جدا. عندنا كام process؟ 4: melting، freezing، evaporation، condensation. كل 2 process لهم relation ببعض بس in opposite way. بص كده معايا على melting. from what؟ from solid into liquid. في process from liquid to solid، دور معايا كده بسرعة. from liquid to solid اهي، liquid into solid by a cooling. this process called freezing. يبقى number 3 و number 1 melting والfreezing is opposite to each other. melting from solid to liquid، freezing from liquid to solid. melting by heating، freezing by cooling. opposite completely in state and the way of their formation. طب look and concentrate. evaporation، condensation. طيب evaporation from liquid into gaseous. condensation from gaseous into liquid. ده opposite completely يا ميس. طيب evaporation by heating، condensation by cooling. يبقى process number 2 and 4 is opposite completely to each other. يبقى ال evaporation is opposite to condensation. freezing is opposite to melting process. كده أخدنا البروسيس. تعالوا نكمل البروسيس دي بس بطريقة تانية. في آخر جزء في الدرس هنعمل سمري صغير على اللي احنا عملناه بس بطريقة تانية، ازاي نتحول فجأة كده من one state to another state by every process اللي احنا لسه متكلمين عليهم. تعالوا نشوف. Let's make a summary عن اللي احنا أخدناه النهاردة. تعالوا نشوف مع بعض كده. احنا لو هنبدأ بستيت الليكويد، هسأل نفسي سؤال: هل الليكويد ده يا ميس ينفع يتحول لجازيوس؟ تعال نشوف. هل الليكويد ده ينفع يتحول لسوليد؟ تعالوا نشوف. طيب من ليكويد قلنا هدي لنفسي اكزامبل. الليكويد اكزامبل زي مين؟ قال لك اكزامبل لايك ووتر. ادي لنفسك اكزامبل على الجازيوس، يبقى example water vapor. good. example على السوليد يبقى الايس. انا ليه بدي example على كل ستيت؟ بدي example علشان انا ساعات اتوه كده وانا بحل، فابقى مركزه كويس قوي هي ازاي الووتر تتحول لووتر فيبور، ازاي الووتر تتحول لايس. تعالى نبدا كده من الووتر اللي هي liquid state. هل الووتر كانت changes into water vapor؟ ازاي؟ لو عملت heating. برافو. طيب لو عملت heating من water لwater vapor، من liquid لgaseous، which process؟ good. evaporation. طيب على الناحية التانية، liquid كانت change into solid، water كانت change into ice. liquid يقدر يتحول لايس. تمام. ازاي يا ميس؟ قال لك يعني من ووتر لايس، يبقى اكيد انت عملتي كولينج. جود. طب الكولينج ده يبقى ايه البروسيس اللي ممكن الليكويد يتحول اللي فيها لسوليد؟ وباي كولينج هتبقى فريزنج. طيب لاست بوينت نركز مع بعض. هل السوليد يقدر يتحول دايركتلي تو جازيوس؟ لا، ما اقدرش. عشان السوليد يتحول لجازيوس لازم يمر الاول بمين؟ liquid state. وفروم solid to liquid عملت ايه؟ يبقى عملتي melting. ومن liquid لgaseous عملتي evaporation. الميلتنج زي ما احنا عارفين هتبقى by heating، والايفابوريشن برضو هتبقى by heating. اهم حاجة عندي ان انت تبقى عارف كويس قوي جريد 4 انا الستارت بتاعي منين وراحه فين. الستارت بتاعي فين وراحه فين، الستارت بتاعي مين وراحه لمين. لان لو اتغير الدايركشن بتاع الايرور معاك يبقى انت ممكن تغير البروسيس تماما. اوكي، تعالوا نختم الحلقه مع بعض.
وزي ما شفت معاكم النهارده ازاي الستيتس اوف ماتر نقدر نحولها من ستيت لستيت تانية عن طريق الهيتنج او الكولينج، وشفنا البروسيس الفرق ما بينهم الفريزنج، الكوندنسيشن، الايفابوريشن، الميلتنج، واخدنا ازاي نقارن بين البروسيس وبين الستيت. وان شاء الله اشوفكم الحلقه الجايه. Goodbye and good luck.